Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom hlob tsoom yau, ib tsoom mov thiab tshua. Zoo siab tshaj plaws rov qab tau los ntsib nej. Hnub no los yus rov qab los hais txog rau cov kab mob corona ntawm no thiab. Nyob rau sab teb chaws Nyab Laj tam sim no los kuj raug tus kab mob no los lawm ntau tus thiab. Thiab uas tseem ceeb hnub no kuv yuav qhia los txog rau peb ib tsoom Hmoob hais tias nom tswv Nyab Laj thiab tib neeg Nyab Laj lawv tiv thaiv tus kab mob no li cas thiab lawv coj noj coj ua li cas na mog. Xws li nyob rau lub ib hlis 2020 uas twb dhau los lawm ntev tau ob peb lub hlis dhau los no, nyob rau lub tỉnh Vĩnh Phúc uas teb chaws Nyab Laj ntawm no kuj tau muaj 14 tus neeg, uas 14 tus neeg no yog cov tib neeg uas tau mus rau Suav teb los, lawv kuj tau raug tus kab mob no, tab sis nom thiab tswv thiab tib neeg Nyab Laj lawv tau sib pab sib txhawb tau pab kho 14 tus tib neeg no zoo dhau los lawm uas tsis muaj kev kab mob kis mus ntxiv. Tab sis nyob rau lub peb hlis ntawm no, cov tub ntxhais mus kawm ntawv txawv teb chaws los, vim hais tias txhua lub teb chaws los kuj raug tus kab mob no lawm thiab. Cov tub ntxhais mus kawm ntawv txawv teb chaws los los coob los, sau nthwv los rov qab los rau teb chaws Nyab Laj, ho txhua lub teb chaws los kuj raug tus kab mob no ntau lawm. Cov neeg txawv teb chaws los kuj tuaj nyob rau teb chaws Nyab Laj, hais tias tuaj ua si tuaj saib teb chaws, tab sis tseem ceeb tshaj plaws qhov no no tsuas yog lawv tuaj nkaum tus kab mob no xwb. Ces ua li no teb chaws Nyab Laj thiaj li tau raug tus kab mob no kuj ntau kawg nkaus nyob rau lub peb hlis ntawm no thiab, raug tus kab mob no hnyav kawg nkaus thiab, tab sis kuj tsis xam hais tias ntau, yog tias muab xam rau lwm lub teb chaws. Vim li no cov nom cov tswv lawv thiaj li tau muab xam los hais tias yog vim li cas yuav ua li cas, rau qhov luag Amelikas thiab teb chaws Amelikas, txhua lub teb chaws uas muaj thiab nplua nuj tshaj peb, nplua nuj tshaj Nyab Laj ntawm no, luag twb tiv thaiv tsis tau, tib neeg twb tseem tuag pawg lug phav phav tus txhiab tus xwb. Es yog li cas peb ho tsis npaj kom ntxov, peb ho tsis tsev pem kom ntxov, peb yuav tsis tiv thaiv tus kab mob no kom ntxov kom peb tsis txhob raug li ntawd rau. Vim li no, tseem fwv Nyab Laj twb tau muab txoj cai coj los txwv txhua txoj hau kev ib yam li thaum ntej uas lawv txwv pem Suav teb ntawd los. Vim li no, tseem fwv Nyab Laj tau muab txoj cai txwv uas txhua lub nroog los yog txhua txoj hau kev, txhua lub tsev los yog txhua lub zos, nyias nyob nyias lub zos, nyias nyob nyias lub tsev, nyias nyob nyias lub xeev, nyias nyob nyias lub chaw, ib tug tsis mus ib tug, txwv txhua txoj hau kev li no nyob rau hnub uas tim 1 lub peb hlis 2020 ntawm no, mas yuav txwv mus txog rau hnub 15 lub peb hlis. Yog hais tias cov kab mob no nqes zuj zus lawm no ces thiaj yuav tau tso xoob. Yog hais tias tseem ceev thiab no ces haj tseem yuav ua ceev me ntsis thiab. Ces tam sim no teb chaws Nyab Laj txhua txhua lub nroog los lawv ib yam li tias peb cov tib neeg Nyab Laj los peb kuj noog nom noog tswv zoo thiab, es tsis xws li txhua lub teb chaws. Yog tias muaj txoj cai li no lawm peb yuav tsum tau ua raws li txoj cai thiab. Vim li no, txhua txhua lub nroog los tam sim no ces ntsiag to, nyias nyob nyias lub tsev, nyias nyob nyias lub nroog xwb, ib tug tsis mus ib tug lub na. Yog mus los cov nom cov tswv yeej tsis pub mus, yeej tsis muaj tsheb qhov twg mus lawm es. Tsis tas li xwb, tseem fwv Nyab Laj tseem tuaj yeem pub mov pub zaub los yog tshwm nyiaj tshwm txiaj coj los kho cov tib neeg uas raug cov mob no, tshwm nyiaj tshwm txiaj coj los pub mov rau cov tib neeg uas tsis pub tawm, cov tib neeg txhua txhua lub nroog, cov tib neeg uas tsis muaj mov noj. Tseem fwv Nyab Laj yeej tuaj yeem pub zaub pub mov rau nej noj, tsuav yog hais tias nej nyob twj ywm hauv tsev uas tsis tawm mus xwb ces tseem fwv Nyab Laj yeej pub zaub pub mov rau nej sawv daws noj. Ho yog leej twg ntshai xav hais tias nws tau nrog tus no tus no tham lus es tus no raug mob lawm, yus ntshai hais tias yus raug mob thiab no los yus mus seev mob, yus mus saib mob, tseem fwv Nyab Laj tuaj yeem them tej nyiaj ntawd tag huv si, tab sis yus tsis poob ib daim nyiaj li na. Yog hais tias koj nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob rau qhov twg, yog tias koj tsis paub no los yog hais tias koj xav hais tias tej zaum koj raug tus mob no lawm, koj mus saib tus mob no ces tseem fwv Nyab Laj yeej tuaj yeem uas them cov txiaj no, koj tsis poob nyiaj li na. Ces tam sim no tib neeg Nyab Laj txoj hauj lwm tsuas yog txoj hauj lwm uas nyob hauv tsev thiab npog qhov ncauj xwb na mog. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rau koj noog kuv txoj xov xwm no txog puag tom kawg no thiab. Yog tias koj xav noog kuv cov xov xwm tshiab no, thov koj ho pab subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, tom qab no thov kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej.